안녕하세요. 오늘은 사랑초라 불리는 옥살리스 꽃을 스케치하고 전사하는 과정까지 진행할 건데요. 옥살리스는 꽃과 잎이 크지 않으면서 송이송이 오밀조밀하게 많이 모여있는 특징을 가지고 있거든요. 물망초도 그렇고 개나리꽃도 그렇지만 빼곡하게 모여있는 꽃일수록 사진만 보고 그대로 그리지 마시고요. 답답하지 않게끔 여백을 생각하면서 꽃의 개수도 조정해서 구성하신다면 더 보기 좋은 꽃 그림이 되실 것 같습니다. 꽃과 잎사귀의 위치부터 잡아볼 건데요. 꽃 모양이 복잡하지 않으니까 동그라미 정도로 대략적인 형태부터 잡아볼게요. 꽃의 위치 정도 잡았고요. 꽃잎하고 잎사귀를 좀 더 자세하게 그려볼게요. Look outside of your dreams, 'cause you might miss the moment he's reaching out his hand. And you look beyond all your things, 'cause you might overlook that she's asking you to dance. You gotta give all you got, gotta give all you got for love. 잎사귀는 삼각형 정도로 크기를 잡으시고 중심을 기준으로 하트 모양 정도로 그려나가시면 쉽게 진행하실 수 있을 것 같습니다. Cause you're here for a moment, you give all you got, gotta give all you got for love. Cause you're here for a moment, you give all you got for love. And you set aside all your plans, cause you won't understand when you're standing face to face. And you take a risk on the day you will never regret. 꽃도 동그라미로 크기와 위치를 잡았으면 중앙 꽃술을 중심으로 5장의 꽃잎을 그려나가시면 되실 것 같습니다. Give all you got for love. Cause you're here for a moment, you give all you got, gotta give all you got for love. Cause you're here for a moment, you give all you got, gotta give all you got for love. Cause you're here for a moment, you give all you got for love. 지워가면서 좀 더 자세하게 그려볼게요. For the road you'll take, the journey is worth every friend you make. When you give all you got for love, you gotta give all you got, gotta give all you got for love. Cause you're here for a moment, you give all you got, gotta give all you got for love. Cause you're here for a moment, you give all you got, gotta give all you got for love. Cause you're here for a moment, you give all you got for love. I used to spend my days introducing my guitar to my pain. There's so many blue stains where my teardrops hit the page in my notebook. Flip me 180 new direction and I'm floating. Never imagined me here. The way you gave me new perspective, boy, you're golden. I'm seeing everything so clear. Hey, something's different since I met you. Hey, something's different, babe. 두 줄, 세 줄 겹쳐있는 부분들을 지워가면서 마무리해 보겠습니다. Since I met you, I think I'll never ever have to write another sad song, baby. 스케치한 정면에
스케치한 선보다는 조금 넓게 선을 그리셔서요. 사비연필로 꼼꼼하게 칠해주시면 될 것 같아요. 제도 패드를 밑에다 두시고요. 스케치한 용지를 마스킹 테이프로 고정하셔서 빨간 볼펜으로 선을 따라 꼼꼼하게 칠해주시면 될 것 같아요. 자, 띄워볼까요?